Malɛ, nɛr malɛ kɛ nhiam, bia kɛ mal. Kɛ record, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak ca ŋäth. Ɛn walɛ, cäŋ kä 4 kä pay 10, ruɔ̱n 2024. Kui̱ record kä ko bɛ tekɛ ram mi mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. La ɛn ɣöö community dan, ɛn ɣöö bɛ la community mi gɔaa. Jɛn tëëkɛ dup ti kun na ro̱o̱diɛn lɛ thuc thi̱n. Thuc na rɔ thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn la naath lɛt kɛ cɛt cɛt. Bi na rɔ thuc, bi na rɔ thuc mɛn mɔ bi na wä ni gua̱thdan go̱o̱rkɛ. Ci naath ɛ thot ni ro̱o̱diɛn jɔk kɛ juak juak. Ce̱tkɛ mɛn la rɛc la ja luy kɛ raar yiër. La wunɛ na kɛ wä cia luny ni na jɔk. Ci kɔn dee go̱o̱r ɣöö banɛ ro̱o̱dan thot, thot kɔn ran jɔk duŋni ɣöö banɛ thuc ni ro̱o̱dan thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn la nyiŋ lɛ kɛn a ŋar. Alo lɛ kɛn a go̱o̱r ni ɣöö bi ram mi wä, bi ram mi wä, bi ram mi wä, ɛmɛn mi ci na cop gua̱thdan go̱o̱r kɛn ɣöö na thi̱n. Ɛn community dan, ɛn ɣöö bɛ la community mi gɔaa kɔn Nuääri. Ɣöö mi wanɛ lɛt kɛɛl, a banɛ ro̱o̱dan thuc. Ɛ bi kɔɔrdan thuc kä thi̱n, bi ram a bi ba jɛ thuc kɔɔr, bi ram a bi ba jɛ thuc, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn banɛ community dan, banɛ jɛ gɛr kä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jɛ lar inɛnɛ. Community ɛn ɣöö ba jɛ gɛr kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn la jɛ luaŋ a ko bɛ du ba ti gɔɔ bakɛ la rɛydɛ. Ɛ mi ci na rɔ in lɛ la kɛl. Cär na kɛ car kɛl, jäl na kɛl, rɛy malä, rɛy matkä, rɛy nhökä, kɛ duɔ̱ɔ̱p ko bi community bɛ tëk a gɔaa. Duŋni community dan cɛ dee gɔaa kɔn Nuääri. Mi kɛn kɔn ro̱o̱dan kɔn mat. Mi kɛn kɔn kɔn car kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in thuc kɔn ro̱o̱dan thi̱n. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan wä kɔn thi̱n. Ji̱n mi jäl rɛy duɔ̱ɔ̱p la tëëkɛ dup da̱a̱r. Ba jiök ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ thia̱kɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nanɛ. Ɛnɔ. Ba jiök ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mi wi̱i̱ wä nɛnɛ, bi jääny ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö jɛn tëëkɛ nɛmɛ kä tëëkɛ nɛmɛ. Ba jiök ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ thia̱kɛ duŋni ɣöö tëëkɛ riɛk ti bi wä jek thi̱n ɛn dɛɛr ɛmɔ. La mek yɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. La kɔn ɛ lar kɛ wä nɛnɛ, ɛn ɣöö ji̱n mi jäl kä ruaadu, ɛ cia jäl kɛɛl jɛn ran, wala mal a cubi gua̱thdan ti thi̱n ko, ala cär ku diaal kɛn ti kä kɛɛl ɛmɔ, mi go̱r ni wä bi lat ɛnɔ. La caru kɛɛliw, la ja go̱r ni wä bi lath kä kɛɛl. Nɔmɔ la ti thi̱n rɛy tɛkä. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, wala ram mɔ la mal a jäl fast ɛlɔ̱ŋ. But wala mal wi̱i̱ a fail, mi jäl ɛ kä ruaadɛ. La kula gua̱n ɣöö jɛn mi jälɛ kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ jal kɛɛl ɛ cäŋ ci kɛn bi mal cop gua̱thdan bikɛ thi̱n mi jäl kɛ kɛɛl bikɛ ro̱diɛn ro̱o̱m, bikɛ ro̱diɛn ro̱o̱m, bikɛ ro̱diɛn thuc, bikɛ ro̱diɛn thuc. Ɛmɛni mɔ bikɛ cop kä gua̱thdan in wäkɛ thi̱n. Ɛn ɣöö banɛ wä nhiam kɔn i̱ diaal a ti go̱r kɔn ŋu? Go̱r kɔn ɣöö banɛ ti kɛ mat kä matdan bɛ yik ti kɛ göl. Kiɛ mi nyuth ɛn gɔaa ni ɣöö go̱r kɔn ni nɔmɔ. Ɛŋu mi go̱r kɔn ɛ banɛ lat? La ran ɛ thiec kɛ tɛmɛ ji̱n ni dream du mɛn diɛn. Ji̱n dream ɛ dan ɛ tekɛ ji̱ ɛ dream mɛn diɛn. Ɛŋu go̱r mɔ bi lat rɛy tɛkä? Kiɛ ɛŋu go̱r mɔ ni ɣöö bi gɛr rɛy tɛkä? Ɛn ran la jɛ thiec kɛn ɛ gua̱th mi ti thi̱n. Ɛŋu ji̱n Nuɛr, ɛŋu mi la aim du rɛy tɛkä go̱o̱lu mɛn diɛn? Dream du ŋu? Ɣöö bi ŋu tëëdi ji̱n gat Nuɛr kä nɔmɔ? Ɣöö bi ŋu la̱t rɛy society kä? Ko kɛn a kɔn in go̱rkä. Mi ci raan mi cɛ diɛɛr kɛ society diɛw jɛ ci kɔn dee lɛ la ruac. Cäŋ cɛ bi raan duni mi jiɛk ci dee lɛ la diɛɛr thi̱n dee ŋa̱c in ɣöö jɛn. Ɛ mi go̱o̱ri jɛ kɛn nɛy tin kɔn in gakä. Duŋni ɣöö kɔ ti rɛy society kä kiɛ ti rɛy dhuaar mɔ. La ŋua̱a̱ŋɛ bi jiäk kɛ tɔ̱ ti la̱t kɛ rɔ gua̱a̱th mi bi kɛn bi cop. Bi kɛn bi cop ɛ bɛ ŋua̱a̱ŋɛ bi pɛn ni rɛy puɔl in daan in pɛn kɛ thi̱n. Jɛ la rɔ rɔ kula jiɛ jɛn tämɛ bɛ na jiök nɛ mɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱a̱th dee na wen nɛn. Kɔ tha̱a̱ŋ a thi̱k ɛn diɛɛr, by the way. Tëë ram mi nhɔk ni wä bɛ te gua̱a̱th mi tekɛ mɔt. Ram mi nhɔk ni wä bɛ te gua̱a̱th mi kɔc kɔc. Kɛ ram ni wä bɛ te dɛɛr mi cɛ lɛ kɔc ɛlɔ̱ŋ bɛ lɛ lo̱k, mi cɛ lɛ lith bɛ lɛ lo̱k, lo̱k go̱r wä mɔr ɛ dɛɛr mi. Ni ti ce̱tkɛ tɔ̱ ka thi̱n. Ɛn Nuɛr. Dee lar ni riw Nuɛri. Cɛn bi lar 100%. Dunɔ dee lar 90% kä Nuɛri. Ala mi ku kɛn cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl la kɛn cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ benefit ji̱ kɛn kɛ ji̱. Ci kɛn guini jɛn ɣöö bɛ community bɛ jɛ gɛr kiɛ bɛ wec kɛɛliw bɛ jɛ gɛr. Ran a cuŋ kɔɔr kɛ ŋee jɛn ɣöö ŋak ɛmɛ mi wee nɛmɛ lɛl run, bä mi gua, bä jɛ jɛ kɔɔr. I remember kä kua̱r thandiɛn la kuäär la ja go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ mi ti nak kɛ campaign bɛ rɔɔdɛ dua̱c piny ni ɣöö ɛn bä nɛmɛ bä jɛ lat, bä car bä kɛ lat, bä duel wal bä kɛ lat, bä nɛmɛ kɛ nɛmɛ bä kɛ lat. Ɛn gua̱a̱th mɔ bɛ te ni ti ŋuan ɣöö okay ŋak bä nɛmɛ lat la thok ɛn bä jɛ bä kɛ cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. Te diaal a tɔni kɛ ka̱cni. Kuäär mi lät promise ni ci kuäär. Ŋi̱i̱c jɛ rɛy luac jun ɣöö cuc na bi lat ni kɛ simply kɛ ŋi̱i̱c jɛ kɛ already. You don't have to promise that bɛ lat ni mi kä mi kol ɔ kɛn run a ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ lɛn bɛ kulɛ tëëdɛ. Ma ci rɔ naŋ kac kɛ, ji̱n kuäär mɔ ci bi luɔ̱ŋ. But mi ti kɛ lɔc lat, ti kɛ lɔc lat ko bi na bikɛ lat ikä. Ko ŋäth ɛn ɣöö ɛn kuäär ram mi ti kɛ power, ti kɛ buɔ̱m, ti kɛ luaŋ. Luaŋdu ci ɣöö bi naath bikɛ näk, luaŋdu ci ɣöö bi naath bikɛ torture, bi gua̱n tɛ̈r bi la̱t ɛ jek, ci jɛn luaŋdu. Ci your power. Power ni ɣöö deri naath deri kɛ gɛr ji̱n kuäär. Power ni ɣöö deri raan jiök ni mɛ ci mɛ gɔaa ɛ mi jiääk. Bi naath wen ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛ ɣöö ni raan bɛ ji̱ liŋ kɛ ɣöö ji̱n kuäär. Duundɛ ɣöö kui̱c raan ɛ. La rɛy tekä, yɛ lar ɛ kɛl rɛy tekä. Mi ci kuäär ci cop cɛ thuɔ̱k thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ti kui̱c mi gɛr kuäär. Lar yɛ thuɔ̱k thilɛ mi ti kui̱c mi gɛr kui̱c mi ɣöö ji̱n bi ji̱n a Kuoth cɛ thuɔ̱k. Mi ji̱n a kuäär ci ti diaal in kɔn go̱o̱r i̱ tekädu cikɛ jɛ kɔn raan tëë pinydu. Raan tëë pinydu ji̱n kuäär ɛmɔ rɛy wec ɛmɔ mi ruac ɛmɔ. Ci ji̱n thuk ŋa̱ Ramadan ku kɛn diaal kukɛ control. Nɛ diaal tekɛ pinydu kɔn mi ci lar bi kɛn a liŋ. Mɛn go̱rkɛ kä ji̱ lo̱ŋ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu luɔc piny ce̱tkɛ gan mɛ thɔɔt kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal a ti cuc kɛn go̱r kɛn ŋu go̱r kɛn luäkdä. Ji̱n bɛ yiëk kiɛ wi̱cdu bɛ te cuŋkä ce̱tkɛ man gan. Kɛ ɣöö la man gan la ja go̱r ɛn ɣöö gaat kɛ ci kɛn ben yɛn kɛ buɔth. Bɛ jiɛn bɛ wä go̱r bɛɛl ce̱tkɛ mɛ la man ni kɔlɛ kɛn a lät la raan a jiɛn bɛ wä go̱r bɛɛl ni gua̱rdiɛn. Mi tëë gua̱th mi ci liŋ thi̱n ni wä ti bɛɛl tekɛ thi̱n ro̱l Nuɛɛr kɛ gua̱th ëëdan mi raan cɛ jiɛn. La rɔ di wi̱i̱ a ji̱ kɛ bɛl bikɛ nööŋ gaatku. Bi gaatku kɛ bi cam kɛ kɔr gua̱thdan ŋot ɛ kɛn an i̱ piɛth kɛ gua̱th kɔn la buɔth naan näkɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱thdan ci piny cɛ wä kä ruel. Kun a la ti kɛ ti kun a la piɛth la thilɛ kuan la ni ti ŋuan la buɔth ka näkɛ lo̱ŋ. Kɛ gua̱th mɔ ku dee jiɛn kiɛ juaac ku kɛn wä kɛ mi piɛr kɛ. La thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱th mi ba mar ba jek thi̱n kɛ do̱ŋ dee mar dee jɛ lɛ guth dee jɛ cam. La bɛ jɛ mɛth la nɛy ti ŋuan lɛ kɛn a go̱r nɔ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r go̱r kɛ kui̱ gan kɛ bi kɛn cam. Ji̱n kuäär nɛmɛ latdu. Deri ni mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee lat lɛ deri ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn tha̱a̱ŋ kɛ nɛy ti bä mi̱eth kɛ run diaal kɔn bä te gua̱a̱th mɔ. Ji̱n bi ji̱n example kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci bi go̱r nɔ ji̱n bi ciaŋ mi jiäk bi nyuɔ̱th. Duɔ̱ɔ̱p in lan la kuäär la ka wuɔc kɛ jɛ ɣöö kɛn mi ci kɛn dup ci kɛn kä bay. Ram mi lät mi gɔaa ŋu mi dee wuɔc kɛ jɛ. Ŋu mi dee woc kɛ jɛ mɔnɛ ca jɛ dee mi woc mɛ dɔŋ ba jɛ woc kɛ cäŋ jiäku. Kɛn in kɔn ca nɛn ɣöö kɛ weakness kä ji̱. Kä mi go̱r jɛ ni ɣöö weakness du cɛ bi te thi̱n bi go̱r ɣöö ji̱n bi mat kɛ community bi mɛ naan ɛn dee go̱r community bi ka thiec 24/7. Kiɛ tha̱a̱n nyin da̱ŋ rɛw do̱ŋ ŋuan rɛy ni̱n da̱ŋ bärɔw bi ja go̱r ni ɣöö bi ta̱a̱ da̱a̱n tëë kɛ bi ŋa̱c ci tuɔɔk ni riɛk bi appear tëë mi ci lɛ rɔɔdɛ bi yi ŋa̱c ni ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ bi community bä bi kɛ thiec kɛ cär. Cikɛ your advisor in kɔn yɛn kɛɛl wi̱i̱ kɔm ni kɔn i̱ la brain diɛn is dead. They have a dead brain ni kɔn yɛn kɛɛl ni kɔn your cabinet kɛn ni kɔn in thiek kɛ ji̱ thil mi ŋäc kɛn about community. Community thɔŋ mi jɛn la cucɛ bi ŋa̱c kɛ kɛ bi ruac kɛ man di̱i̱ni bi ruac kɛ dɔŋ bi ruac kɛ guar dhɔli. I mean kɛ guar nyiet bi ruac kɛ dhɔl tin kɔn in ti rɛy wec kɛ youth kɛ ŋuani bi cieŋ tin kɔn in go̱r kɛn dee la rɛy tekä. Bi kɛ liŋ kä kɛ ɛ nyɔk bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mɛ dee kɛ benefit kiɛ ŋu mɛ dee kɛ jek. Bi ta̱a̱ŋdan ɛn dee kɛn wä nhiam kɛ jɛ bi ŋa̱c bi ruac kɛ ji̱ duël gɔ̱rkä ŋu mɛ jek kɛn ɛ bec bi ruac kɛ dieth gan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee gaat dee kɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ ɛ thok ɛ diɛn dee gaat ɛ gɔ̱r ɛ mɛn diɛn dee opportunity dan dee gaat ɛ jek tomorrow. Bi yiëë ŋa̱c bi wänä kä duël gɔ̱rkä diɛn kä university level ɛn ɣöö ɛ ŋu mɛ face kɛn especially gaat in gɔ̱r gaat in tin gɔ̱r kä university in tämɛ. Dee a go̱r dee raan dee a ruacɛ kɛ bi ŋa̱c ɛn ta̱a̱dan ɛn cuc kɛn kɛ jɛ kiɛ wä kɛn kɛ jɛ. This way la duɔ̱ɔ̱p dan dee na dee kɛ cieŋ a gɔaa kɛ jɛ kiɛ dee ri wecdu dee ri riɛŋ kɛ jɛ la jaŋ kɛ jɛ. But mi kua decision ku kua kɛ mɛ go̱lkä. Ram mi dɔ̱diɛn mi cia ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram dan ɛn kulɛ tekɛ cieŋ. Ba ji̱ jiök lɛl ɛmɛ ram mi dɔ̱diɛn mi kui̱c mɛn dan ɛn tuɔɔk rɛy community kädu. Kui̱c ɛ culture dan ti community dee thi̱n. Ta̱a̱ cieŋä mɛn da̱a̱n ɛn cuc nɛ ku kɛ jɛ kui̱cɛ jɛ kui̱cɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn mi̱th mɛn cam ga̱a̱dɛ rɛy community kä duun wä kuɛnɛ diɛn cam kɛnɛ mɔ. Ba kɛ di ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kui̱c kɛnɛ. Ji̱n puɔ̱ny ɛŋu mi dee lɛl. A ɣöö ji̱n bi ben raar gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ti thi̱n. Bi cuɔ̱c da̱a̱n cuc kɛnɛ ku bi jɛ guic. Bi ka thiec naath cɛ jiök ɛn ɣöö your surrounding, these people who are surround you, ci ni kɔn bi ji̱ gɛr. These are the people tin bi ji̱ drag down. Bi kɛn yar ji̱ rɛy tëk mi naan ti thi̱n ci kɛn bi naŋ ji̱ nhiam. The real life situation is out there. It's out there kä community, ciɛ te within the government, ciɛ te within gua̱a̱th da̱a̱n ti kä muktab thi̱n. Ci jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ti kä muktab thi̱n. Riɛk tëë raar. So ji̱n bi yi̱k jiɛn gua̱a̱th da̱a̱n ti thi̱n bi wä raar bi naath bi kɔ guic. Cieŋ tin jiäk te kɔn wä kɛ thi̱n. Mi wä kɔn ben kä gua̱a̱th ɛmɛn wä community da̱a̱n dee wä gua̱a̱di. Duel gɔ̱r kɛ mi nhiam. Kä Gambela, to be specific, kɛ kui̱ Gambela right now. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n wä na wä kɛ thi̱n. Ta̱a̱ da̱a̱n wä gaat wä kɛ thi̱n. Ta̱a̱ da̱a̱n wä nɛ kɔn pa̱nykiɛn. Gua̱th da̱a̱n wä kɛ thi̱n right now kä Gambela. Wä ni na rɛy puɔl, ci wä ni na rɛy tɛk kɛ mi gɔaa. Ci quality education ɛn mi da̱a̱n te rɛy kä Gambela. Kɔ mi guic ta̱a̱ da̱a̱n in naŋ kɛ na kɛ jɛ, ci duɔ̱ɔ̱p mɔ dee gaat dee kɛ survive kɛ jɛ kɛ next 20 years to come, kiɛ 15 years to come. They will not survive. Kɔn in den kɔn in kulɛ la dis gan kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ kɔn bi cu jɔrun, kɔ kɛn gaat ti ti ku kɔn la näk ɛn tämɛ, kɛ duel gɔ̱r kɔ ci kɛn duel gɔ̱r mi gɔaa ci kɛn ɛ jek. Ŋɛ̈thɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ ji̱n bi cu jɔrun ji̱n dieth gat kɛn ɛmɛ, bi wä lar i̱ gat i̱ ŋu mi thilɛ mi ŋi̱ecɛ. Kä ji̱n a puɔ̱n ji̱n gua̱n gat kä bi di̱n tämɛ thilɛ mi lari kɛ education. Future yɛn a da̱a̱n ti tit kä du right now mi ruac kɔn. Ɛ ji̱n bi duel gɔ̱r in bi jakä jakä gɔaa, ɛ ji̱n bi jɛ thuc ɔ. Bi thuc ɛ bɛ mi gɔaa bɛ jɛ luäŋ kɛ läni. Mi ci go̱r ni ɣöö ji̱n bi gat bi jɛ thuc ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cot ni jɛ ni, cot ni jɛ ma. Jɛn guic ɛ jɛn ɛn tämɛ ti kɔn kɛ ni ri ŋuan, ti kap kɛ ni ŋuak, kap kɛ ni ŋuan wi̱c thɔr biɛli. Ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn, ɣöö ci family cikɛ fail, parent cikɛ fail, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi thuc kɛn kɛ jɛ. Gat la ja̱ ŋi̱eckɛ. Ɛn cɛn pi̱th rɛɛk, ɛn pi̱th ɛ dee wec. Ŋa̱cɛ ni yien ɣɔk kɛ yien deet kɛ yien dɛn. Kɛn in kɔn lan ka yien. Ɛn ram mi la dep kɛ rɛc mɛn in tämɛ right now kä Gambela lan a dep kɛ rɛc. Nhɔakä dep rɛc, 'cause a part of my life, nhɔakä jɛ bä ja̱ rɛy ruɔp. Ko nhɔakä environment bä ni wä dee jɛ ŋa̱c ŋu tuɔɔk kɔnɛ. All my colleagues kiɛ friend kä te nɛ kɛl ŋäc kɛn a lɔŋ tin dee wä jɛ tɛ right now. They know me ni kɛ time dan ŋuɔt ɛ kuɛ cu mɛn tämɛ. Ɛn ɣöö nhɔakä nature, I like it. Mɛ mi dɔ̱ŋ jɛn ta̱a̱ dan ɛn ci my mother cɛ bo̱th kɛ jɛ kiɛ cɛ nyuɔth dup ti kɔn dee lɛt kɛ jɛ. I don't know, but nhɔakä ta̱a̱ dan ɛn ci tek tek kɛ jɛ nhɔakä jɛ. That's why you are seeing all this thing. I love green color all the time. Nhɔakä mi tɔc, biɛl mi tɔc. When I see it, I feel happy, you know, since, 'cause nhɔakä nature. Nhɔakä nature. Na mi nyuɔth in mɛ kɛ jɛ, ɛn raan tëëkɛ choice rɛy tëëkɛ. But choice, bi ko tëëkɛ ram mi ti koor thɔŋ mi mi jiök ni wä weri nɛnɛ. Lɛl nɛ mɛ nɛnɛ. Mi ci ji̱ ram mi di̱i̱t bi decision ku bɛ kulɔ mɛk. But gua̱th dan ŋot i̱ kuɛ. La jɛ a go̱r kɛn wä ba ji̱ direct. Cɛ kɛ nɛy ti kɔn in ŋot kä primary level, wänɛ kä high school, kɛn diaal go̱r kɛn direction nɛn ci di̱t. Nɛy ti kɔn in kua decision kua ilɛ mɛk kɛn. So mi lat kɔn wä duel gɔ̱rkä, aŋa mi tekɛ luaŋ ko bɛ ŋuɔ̱t bɛ kɛ gɛr i̱ duel gɔ̱rkä ɛn tɛmɛ. Ŋa mi tekɛ luaŋ. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ ni ti ŋuan kä Gambela dan ti kɔn thi̱nɛ. Riw ni ɛn ti ŋuan kui̱ ran ɛn ɣöö thilɛ ji̱ luaŋ, like, you simply wait for somebody instructions. Kɛ ɣöö bi jiök lɛl ɛn bi cu la̱t. Kɛn jiök ji̱ näk nɛɛku bä. Deri kɛ näk, that's what I thought. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn guiɛ jɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ jɛ. Ɛn a jiök näkä. You can do that. That's what I see. 'Cause mi ba kɔn jiök ɛn ɣöö duel gɔ̱rkä nɛmɛ bɛ te nɛnɛ, and then we simply say yes. Kui̱ci destruction bɛ wä nöŋ kä community run. Kui̱ci jɛ. Däk a bɛ wä däk gaat kɔn kɛ gua̱th ɛn bi. Guiɛ jɛn wä cut kɔn te dan mac. So wä den a ruac kɛ ta̱a̱ dan a dee nuɔrɛ a dee duel gɔ̱rkä diɛn dee a gɔaa jɛ Gambela. Daa mɛ gɔaa kɛ kui̱ community kä dan. Cäŋ thok buny cäŋ ŋäc kɔn diaal ɛ bɛ kɔn naŋni. Thilɛ mi bɛ change kä kɔn, there's no change. Ti kɔn ni di gua̱r ŋäc ɛn thok buny, but they're not going anywhere. Bi yop bi kɔ jiŋ. It's better dee yɛn dee raan dee tekɛ thok, international language mi dee ŋa̱c. Mi dee communicate kɛ na kɛ jɛ ko Amharic tëë thin all the time. Jɛn kua kɛ ŋuani kɛ jɛ kä thuk. Go̱r jɛ bi ŋa̱c. Then bi gaat bi kɛ lat duel gɔ̱rkä. Ko dee kɛn guɔ̱r bä kɛ cäŋ dee kɛ yɛn thok ɛmɔ. But thok ɛn right now kɛ jɛ right now wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ English kɛn Arabic. La common language, la market language right now kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. These two language are very important. English kɛn Arabic. Mi ci gat ca Arabic ŋa̱c. Okay, dee wä kä Middle East, dee kä wi̱i̱ Arab world, dɔ̱ŋ dee wä lät thi̱n kɛ dee rɔ liŋ kɛ ji̱ kiɛn. Ko kɛn thuk tin kɔn right now kɛ thi̱n mi go̱r kɛn jɛ. But ti kɔn kɛ dream. Ɛn ɔ kɔn tëëkɛ ti ŋuan go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ gua̱n ti go̱o̱l, wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Ti kɔn kɛ border kɛ wi̱i̱ ti go̱o̱l, ti ruac kɛ thok mi dɔ̱diɛn. Duŋni thok liŋ na zol ti kɛ jɛ thok English. Ŋäc kɔn English bɛ jɛ loŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee ruac kɛ thok English ɛ dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö weri mal ɛ kiɛ dee mal dee ri ŋa̱c dee bɛ jɛ loŋ kä kɔn. Kɛ ɣöö gua̱thdan ti kɔn thi̱n remote area mi thilɛ mɔ, thilɛ kɔn kawaini ti ruac kɔn kɛ kɛ. Bi ni ɣöö ɛt kɔn ni jɛ kɛ buɔ̱m wi̱i̱dan kɛ ɣöö dee kɔn thok ɛmɔ dee kɔn ɣɔn kɛ mi ŋäc kɔn. Kɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn tuɔɔk. Ŋi̱i̱c kɛ kɔn nɛy ti bok ti kɛn qualified mɛ education diɛn ɛ poor education, thilɛ kɛ advanced education ɛ ti kɛ kɛ. Kä ŋot ɛ bä ci kɔn ŋot kɛ mi ku kɔn thrive. Right now ci technology cɛ lɛn ɛ ben, ci kɔn lɛ nɛn ɛn wun tämɛ nɛy diaal ti nak kä social media. Liɛŋ kɛ ŋuan ti go̱o̱l ci ɛn raan cɛ ti kɛ telephone. Ŋu mi dee kɔn kulɛ pen wä dee kɔn interact kɛ other world. Wi̱ny mɔn ti kɔ̱kiɛn. Ŋu mi dee kɔn pen ruac kɛ kɛ. Ŋu mi dee kɔn pen wä nhiam kɛ kɛ kɛɛl. Kɛ mi ji̱n guic kɔn det kɛn kɛ, you will see that kɛn cikɛ expand, cikɛ develop, cikɛ wä nhiam. Nan kɔn kɛɛl ku kɔn go̱r nɔ yor kɔr kɔr yɛn, thuc kɔr kɔr yɛn. Ɛnɔ jɛn kɔn go̱r du nɔ tëëkɛ nɛy ti wakä mi thot kɛ ni kɔn jɔk rɛy tëëkɛ. Thot kɛ ni kɔn jɔk kɛ jɔk jɔk kɛ dɛp. Mi ti kɛ luaŋ diɛw jɛ di rɔɔdi jɛ bi la rɔɔ nɛ mɛ cɛ lo̱k cuɔ thot jɔk. Thuc ni kɛ bä mi gɔaa bɛ luŋ kɛ lɛn. Thucä a cäŋ thilɛ power, a cäŋ thilɛ luaŋ, a cäŋ ci ɛn kuäär bä mi ce̱tkɛ ji̱, a cäŋ thilɛ lɛ luaŋ bä thuc ni kɛ bä mi gɔaa bɛ luŋ kɛ lɛn. Ɛ thok ŋa̱cɛ kɛ mɛ nhiam ɛ thok mi thok ci ŋa̱cɛ thok. Bi dee diaal kɔn di lat kɛ ji̱n this quality kɔn thi̱n kɛ everything right now di yu jiök kɔn wä nɛnɛ. Tëëkɛ ti ŋuan kui̱c kɔn kɛ kɔn i̱ kɔn ti ki Ethiopia ti ŋa̱c kɛ other world along. 'Cause tha̱a̱ŋ nath cut kɛ na piny within wecdan ti ca go̱r ni wä bɛ tekɛ ti ba ŋa̱c bä wi̱i̱ muɔ̱n dɔ̱diɛn ɛn raan cɛ go̱r bɛ ŋa̱c ni wä wec mɛ tuɔɔk ɛn ɛn. Kɛn diaal a tɔ̱ kɛ ti go̱r wä dee guic ɛn mɛ nhiam thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ duël gɔ̱rkä, duël gɔ̱rkä mɔ kɔn la nhiam lo̱ jɛn mɛ nhiam ni jɛn kä kɔn bɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tekɛ ti gɔw ti banɛ luäŋ rɛy tëkä dan. And it should start right away. Kɛ ɣöö ji̱n duël gɔ̱rkä bi la nhiam kɛ kui̱ ganku. Kä go̱rɛ jɛ bi mɛk kɛ mi̱ŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ duël gɔ̱rkä. Kɛ ɣöö mi wee tëë ci mɛk kɛ gɔaa kɛ kui̱ duël gɔ̱rkä, mɛth ɛn ɣöö ji̱n ci gaatku cikɛ cuɔ̱n mac. Ji̱n mi ci rɔɔdu luäŋ rɛy tëkä kiɛ ci rɔɔdu luäŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in deri nɛɛku kiɛ gaatku deri kɛ luäŋ kɛ mi gɔ̱rikä. Ɛŋu mi dee ilat kuanɛ kɛp ci ji̱n teacher thil ilɛ luaŋ mi dɔ̱ŋ dee igat dee kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ cäŋ. Kä go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn tekɛ good education a tom kiɛ rɛy duël gɔ̱rkä ɛŋu mi dee ilɛl. Kɛ ɣöö tëëkɛ opportunity ti ca ŋun kumɛ deri kɛ guɔ̱ɔ̱r. Deri ruac kɛ ni tin kɔn ti tekɛ luaŋ kɛ kui̱ duël gɔ̱rkä ɛn ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa kɛ ɣöö community la bi nhial. Ɛn tɛmɛ cäŋ tëë mi lat kɛ ni duël gɔ̱r la dieth gan la ka cɔl kɛ. Ba kɛ cɔl bikɛ ben ba kɛ jiök ɛn ɣöö gaat bikɛ tënɛ, bikɛ tënɛ. Ji̱n puɔ̱n ji̱ ramandan ɛn kulɛ tëŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi la dieth gatkä bi kulɛ riet ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi ci gɔaa kɛ gaatkä kiɛ mi gɔaa kɛ gaatkä. Dee kɔn cu muɔc kɛ cɛɛt mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ duel mi latkɛ kiɛ mi tëëkɛ kal mi latkɛ rɛy duel gɔ̱rkä ni ri nhiam ni kɔn la jiökɛ la gaat la ka jiökɛ ni wä wiaa ruacɛ kɛ manikun kɛ gua̱nikun kiɛ kɛ diethkun. Go̱nɛ yio̱w ti cuɔp kɛ kuɔr kiɛ kur rɛw kɛ wä bi ram ben kɛ kɔr kɔr kiɛ bi ben kɛ jiath. Kɛ ta̱yɛ dan ti nɛy kɛ jɛ mi gɔ̱r nɛy la nɛy wiaa ŋiɛɛri dut. La nɛy wiaa jɔp ni jɛn luɔr kiɛ ŋueer kiɛ thɔw kiɛ ni jiath cuɔ̱ŋ gua̱a̱ mɔnɛ wuni kä buɔw kɛnɛ nɛy kula naŋ duel gɔ̱rkä mɔ kɛ gua̱a̱th tëë dan. Ba kulɛ nöŋ ti cier kiɛ ŋi̱eec kɛ ba duelkiɛn ba kɔɔr rɔm ba kɔɔr la̱t. Nɛmɔ mi ti thi̱n kɛ gua̱a̱th tëë dan. Kɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mi ti kɔn thi̱n ɛmɛ la gat a jiök kɛ ji̱n wä no̱o̱ni ŋu wä no̱o̱ni yio̱w ti kuɔr kiɛ kurɛ ba kɔr kɔr ba jɛ kɔk kɛ jɛ. Mi ji̱n gui̱ci jɛ bä ji̱ ramadan ɛn la parent kɛ dɔ̱ŋ kui̱ci your right as a parent rɛy duel gɔ̱rkä tëëkɛ policy ti thi̱n. Duel gɔ̱rkä ca ŋun ɛ lɔr kɛ kui̱ gaat diaal. Ca ŋun ɛ lɔr ɛn ɣöö thilɛ gat mi dee duɔ̱ɔ̱r dee ɛ yuɔr piny ɛ cäŋ ɛ mi tɔt ɛ cäŋ ɛ mi tëëdi cɛ dee yuɔr piny. Kɔn kumɛ cɛ kä provide kɛn ti diaal ɛ tɔ̱. Thilɛ gat mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ yuɔr piny duŋni ɣöö kɛ corruption. Ba gaat ba bi jiök ɛn ɣöö ŋuɔ̱n ɛn ɛmɛ bikɛ ciɛ manikiɛn bi kɛn kɛ ɣöö jiök ti thil ŋu. Kɛ ɣöö yɔ ci ŋuak ci kɛn bi cop bä kɛ ɣöö cäŋ kumɛ ni nhiam cɛ jɛ ŋäc kɛ ɣöö kumɛ ti diaal cɛ kɛ provide kɛ kui̱ student ni. La duel gɔ̱r mi la ja provide textbooks, everything bä kɛ provide. Mɛn bi gat duel gɔ̱r kɛ ben kɛ jɛ ɛ uniform kɛ exercise book, textbook ni already ca kɛ ŋun. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ bä, let's say ɛn kumɛ Gambɛl bä, ɛ jɛn ɛ Ramadan ɛn bi la surrounding school kɛɛliw fence kɛn diaal ɛ jɛn bikɛ lat ɔnɔ. Bɛ kal bɛ jɛ lat ɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ kɛ ɣöö duel gɔ̱r kä mi ŋun jɛn kɛ kui̱ community kä. Ba jɛ rialikä ɛn kal ɛmɔ kɛɛliw. Ɛ kɛ ɣöö bi gaat bikɛ ti rɛydɛ ci gat cɛ bi lɛ la jiɛn duŋni ɣɔn tämɛ kɛ corruption kɛ puɔ̱nydɛ ɛn kɔn ci la dieth gan. Ɛ kɛn la kɛl la ka lɛ dɔni bi gat bi jɛ moc kɛ rial bi jɛ kulɛ wä yuɔr piny. Rɛy duel gɔ̱r kä kɛ ɣöö ba kal ba jɔl la without any question ci raan ca ci jɔwr ci dee mi kap ni ala sa parent kɛ ɣöö ɛŋu mi lɛ nɔmɔ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bi mi̱th kɛ kɔr ŋa, kɛ kɔr student ni ti kuac kɛ racdiɛn kiɛ dieth gan ti kuac kɛ cuɔ̱ndiɛn. Kä kumɛ cɛ kɛ provide kɛ ti diaal ɛ tɔ̱. Ɛ kumɛ la ka ŋunä ɛn ɣöö ba duel gɔ̱rä ba jɛ kal, ɛn ɣöö ba duel gɔ̱rä ba kɔm ba kɛ rialikä ci student ca bi kɛ kɔmdɛ ci jɛn. Student bɛ kɔm bɛ jɛ jek ɛ ca jɛ ŋun ɛ duel gɔ̱r ɛ kumɛ kɔn ɛn kumɛ cɛ duel gɔ̱rä cɛ provide enough. Cɛ tek organization ni te ba textbook ni ba kɛ ŋun ci kɛn ti diaal ci kɛn kɛ rialikä kä ɣöö bi gaat bikɛ gɔ̱a̱r freely. Mi go̱r kä gat ɣöö bɛ tekɛ discipline mi gɔaa bɛ duel gɔ̱r kä bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r bɛ class bɛ jɛ attend cɛ bia pɛkɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la lɛl kɛ ɛ nyɔk bɛ gat bä puɔ̱nydɛ bɛ jɛn environment dan ti thi̱n bɛ jɛ a yiëë jɛ kiɛ bɛ jɛ a lakɛ ce̱tkɛ guäth ɛ kɔn tin cɔl ɛ latrine kiɛ guäth wä raari. Ɛnɔ kɛn guäth ɛ tɔ̱ kɛn diaal ɛ bi kɛn ka la ko bi ka clean ko environment la jakä jɛ a gɔaa bi gat bɛ yiëc bɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee cieŋ gua̱a̱th mi gɔaa. Nɔmɔ la ti thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn kumɛ jɛ lar ni ɣöö gat a ŋun yio̱w. Gat a ŋun yio̱w. Mi nɔ connection ɛmɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö ɛn tämɛ rɛy wi̱dan kä Gambɛla min ci tuɔɔk ɛ lo̱c cärɛ kɛ corruption ko mi ba decision mi poor decision ba jɛ make jɛn the same poor decision la make duel gɔ̱rä ko ba gat jiök no̱o̱ni nɛmɛ. Kä cɛ ti kä constitution duel gɔ̱rä kɛ nɔ bɛ gat bɛ kal bɛ jɛ lat kɛ yio̱o̱kä. Duŋni ɣöö yio̱w la kɛn bi rɛy kumɛ kä kɛ kumɛ cɛ kɛ rialikä kɛn diaal. Kumɛ cɛ kɔm ni ŋun baŋ, kumɛ cɛ kal ni da̱a̱n ba lat la ka ŋun baŋ ca thiec kɛ ni student. Kɛ student la thiec kɛ ni jɛ kä ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ yi̱k rialikä. Mi ci student cɛ kɛn rɔɔdɛ rialikä ba jiök ji̱n ɛ wër cieŋ ɛ mamadu kiɛ babadu kiɛ diethku ɛ kɛ wä ben ba min jiäk ɛ da̱a̱n ɛ lätdi ba bi liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn ni rɔɔdu gɛr kä ruac ciɛ mɔɔri ba ji̱ cu jiök ɛn ɣöö ba ji̱ dismiss duel gɔ̱rkä. Nɔmɔ mi ti thi̱n ba tɛmɛ without any questions ca kɔn nöŋ policy mi jadid ɛn ɣöö ɛ wänɛ ɛ tuɔɔk kä class kɛl wä kɛ bäkɛl ba jɛ gɔ̱r kɛ thok Buny kiɛ class kɛl ɛ wä kɛ bäkɛl ba jɛ gɔ̱r kɛ thok Nuɛri. A lo̱ ciɛ fair. Rɛy wec kä Addis Ababa gɔ̱a̱r kɛ 1 up to 6 kɛ thok Buny. Guɔ̱mɛ wecdan kä Gambɛla kiɛ wä piny ba kɛl wä kɛ bäkɛl ba jɛ gɔ̱r kɛ thok adiɛn kɛ thok ama kɛ thok nath. Gat mi wee jiɛn run kä grade 4 cɛ wän kä grade 4 kiɛ cɛ wä kä grade 5. Wee gɔ̱a̱r kä Addis Ababa dɔ̱ŋ cɛ lɛ tekɛ opportunity kä ciɛ mani mi ca kamɛ ɛn ɣöö ji̱n bi lɔ gɔ̱a̱r raar kiɛ bi lɔ gɔ̱a̱r wec dɔ̱diɛn. Bɛ wä tëëdi kɛ jɛn gat ɛmɔ mi ci gɔ̱r thok Nuɛri mɔ kɛ run diaal a tɔ̱ wut ɛ kä class bäkɛl duŋni ɣöö cɛ pek kä dhieec kiɛ kä ŋuan. Gat ɛmɔ mi wee wä kä Addis Ababa ba jɛ luɔc kä zero level kɛ ɣöö ba Amharic bɛ jɛ kulɛ wä tok kɛ ma gɔ̱rɛ jɛ. Gat ɛmɔ ba luɔc piny. Ciɛ fair. Ciɛ fair. Mi ɛ fair dee cu lar ɣöö jɛ ɛn ɣöö ɛn Ethiopia kɛɛliw kä all the states kiɛ kiɛ region ni diaal, Gambɛlɛ, Oromɛ, wuni kä wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Dee kɛn cu gɔ̱a̱r kɛn diaal kɛ thok Amharic dee cu lar ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ yuɔr piny. But right now ti kɔn kɛ option mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö kumɛ kɛn ɛ kɔn force. Kumɛ cɛ lar nɛnɛ ɛ ɣöö yɛn i̱ ti kɔn la ti duel gɔ̱ri di yɛn gɔ̱a̱r kɛ thok nhɔk yɛn, which mean that ɛn puɔ̱nydɛ a choice ko dee gɔ̱r thok English ni, thok English kä Gambɛla. Kä mi ciɛ jɛn dee Amharic dee jɛ gɔ̱r. Ɛ gaat kɔn ca wi̱diɛn ca yier kɛ thok nath ɛ wänɛ kä grade 6. Run bɛ wä bɛc kɛ kɛ lo̱ŋ kɛ jiɛ ran mi wä jiɛn kä Gambɛla. Ɛ bɛ wä kä Addis Ababa kiɛ bɛ wä kä region dɔ̱diɛn. Thilɛ gua̱p bi gat bɛ wä thi̱n ba gat ba jɛ wä loc kä zero. Ciɛ gat ciɛ ŋɔak ciɛ kɛ bi ŋa̱c. Ɛn nɛmɛ kɛ ŋa̱n dee bɛl ɔ kɛ ŋi̱eec. Kɔ mi tëë kɛ ŋi̱eec tin duɔ̱ɔ̱p nan tuɔk decision mɔ kɛ jɛ kɛn ti kɔn ti la cual kɛ bikɛ ruac kɛ kui̱dan. Ti kɔn kɛ nɛy ti ku kɔn present kä education minister, ala duŋ Gambela education minister ti bi jiɛn bikɛ gua̱a̱r dul kä mi nan wä region dial wä duɔl thin. Ba ram mi jiök ɛn ɣöö ri̱nɛ bi raan bi decision mi very poor decision mi bi wec kɛ lɛ bi näk bɛ jɔw mɛk ɛ jɛn kä ruadɛ kui̱c mi nan tuɔk rɛy wec. Ɛm dieth gan ɛ ɛm mi tedi. Kɔn dial ti kɔn kɛ future, ti kɔn kɛ goal, go̱r kɔn gat kɔn bikɛ wä nhial la gat ti yɛn te mɛ ŋum bi lat. Bɛ wä bä gɛr kɛ rɛy nhial. Rɛy nhial bi wä gɛr kɛ thok nath, rɛy nhial bi gɛr kɛ thok Amharic. No. Buɔk ni tin ca gɔr kä university ca kɛn dial gɔr kɛ thok English, kan kɛ gɔr kɛ Amharic. Kan kɛ gɔr kɛ Amharic. Ala minɛ position dan ti kɔn thin bɛ kɔn wɛrɛ kä Gambel minɛ can jɛ min guic bɛ position dan kä language status dan ti kɔn thin. Wä kɔni. Wä kɔni. A wa liak mi thil thar. Ɛn mi cɛ ruac kɛ jɔr kiɛ kɛ buɔ̱nydädiɛn kɔdɛ kɛ na jiök ni yɛn ji̱ Gambɛl ruac yɛn diaal kɛ thok kawaini. Diaal a ruac kac. Ciɛ thuɔ̱k kui̱c kɔn thok kawaini. Ci kɔn ruac kɛ thok kawaini. But we tried mi ci kɔn wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mi ci kɔn kä Addis Ababa kɔn ruac kɛ thok English. Biɛ wä ɣɔn, biɛ practice. And that time kɛɛli guɔ kucɛ practice ɔ to li jɛ lɛli jɛ di. Then bi mi tɔt biɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ko ci wec dɔ̱diɛn wec mi dɔ̱ŋ kui̱ci thok ɛmɔ. Bi kulɔ nɔ bi ruac kɛ thok ɛmɔni. Chance dan ko bi kɔn thok bi kɔn ɛ ŋa̱c bi kɛ kɛm. Ko kɛm nin kɔn in thiek kɔn kɛ kɛ Gambela jakɛn kɔn ko bi kɔn thok banɛ jɛ ŋa̱c. Ko ɛn refugee camp ni ri kɔn ta la ji̱ humanitarian kiɛ ji̱ United Nation. Lakin a go̱r nɔ bi nɛ tɔ bikɛ thok bi kɛn ɛ ŋa̱c ko nɛ tɔ ti kɛ opportunity ko bikɛ wä raar. Ba yi ŋi̱eec kɛ thok start from zero ɛ wä ni nhiam thok English kä ruadɛ. Bi raan bi thok bɛ jɛ ŋa̱c ba jɛ kuɔk thi̱n kɛ ko̱r run ti tëë kä asylum kɛ kɛ mɔ kiɛ gua̱th raan ti rɛy cuc kä bi gaat bikɛ gɔ̱r thok English. Bi gaat bikɛ ti thi̱n in gua̱th mɔ kɛ gua̱th mi bɛr yɔ cikɛ ti run 5 kiɛ run 10 bi gaat bɛ mi tɔt bɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn gaat kɔn kukɛ lɛ la clever mɛn wä kä education dan right now kä Gambela. Mi kɔn guic kɔn grade 12 gaat tin kɔn ti la mal a path la ka naŋ ji̱ kɛm kɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ thok kɛ gua̱th mi bɛr ɛ jɛn thok kɔac in ti kɛ thi̱n ni ciaŋ kä jɛn ŋi̱eec kɛ kɛ thi̱n ni ciaŋ rɛy kɛm kɛ. Ɛ cieŋ ni mɛn ti ciɛɛr kiɛn kɔn ŋi̱eec kɛ kɛ cikɛ naath ti mɔ ɛ ci qualify kiɛ ti kɛ advanced education. But kɛ ɣöö kuɔk kɛ jɛ wi̱i̱diɛn kɛ run ti ŋuan la kɛn thok la kɛn a ŋäc. La kɛn gua̱th la kɛn a ŋäc la lɔcdiɛn ti kɛ ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ ŋäc. Kɔn gua̱th mi kɔn tini thot kɔn rodan jɔk ci kɔn thuc ni rodan. Bɛ jɛ mɛth. Mi guic kɔn ta̱a̱ dan ti kɔn kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱th mi kɛ dul gɔrkä dee lar ni ŋurɛ ti kɔn jɔk ɔlɔŋ ti kɔn jɔk thilɛ gua̱th mi can wä thin. I know ti ni ri ŋuan la wä kä workshop wi̱ni ti go̱l kä kɔn kɔn ikɔn ala Nuɛri. La wi̱i̱ kä workshop wec dɔ̱diɛn. Kualɛ kui̱cɛ thokdiɛn la wi̱i̱ a ruacɛ kɛ jɛ mɔ mi ci wen thɔŋ mi kä yɔm mi ti Gambela ci ruac. Cäŋ thok kuay ni ciɛ lat. Mi ci wä wi̱i̱ raar, ci wä kä Nairobi, ci wä kä Uganda, kiɛ ci wä kä South Sudan. Ɛ language adiɛn la wi̱i̱ a use, la wi̱i̱ ruac kɛ Amharic, kiɛ la ruac kɛ thok adiɛn, kiɛ la wi̱i̱ ruac kɛ thok nath rɛy office ni, kiɛ rɛy workshop ni tin kɔn ti thin. Mi ci wä dɔ̱ŋ ci rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ wä dee thok kuay ni dee riɛŋ ŋa̱c. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Addis Ababa bä, mi ruac bä kɛ thok English bä, ŋot ɛ liɛŋ kɛ jɛ, cäŋ ɛ parliament dee ruac thin kɛ thok English, thil ram dee jɛ object ɛn ɣöö ji̱n cu ruac. Kɛ mi ram mi kui̱c thok ɛmɔ, ram mɔ wi̱ny mi kɛn ɛ gua̱r ram ɛmɔ. Mi ci gua̱r, ɛ jɛn ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö ci thok English ci ŋa̱c. Jɛn yɛn kula nɛn tämɛ min ɛ wä kä professor kɔn ti kä Ethiopia. Mi ci wä ruac ɛ käran bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö cɛ wä gua̱r kä London, cɛ wä gua̱r kä UK, cɛ wä gua̱r kä United States. Kɛ ɣöö kɛn cɛ wä kä advanced education kɔn gua̱th ɛmɛ, yɛr kɔn rɔ̱dan gua̱th ɛmɛ, loc kɔn rɔ̱dan piny, loc kɔn gat kɔn piny, ci wä dɔ̱ŋ dee kɛ tekɛ better education rɛy wecdan kä Gambela. A duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn guiɛn mɔn wä bi wecdan bɛ wä nhiam kɛ jɛ. Mi ci wä banɛ tin cuak cuak tin guic kɛn ɣöö i̱ ci gɔw, ci kɔn kɛ bi woc. A duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn bi kɔn wä nhiam kɛ jɛ mɔ. Ji̱n gaat ku tekɛ kɛ future kiɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n wut ɛmɔ kiɛ ŋuɛt ɛmɔ mi ci kuɛɛn ɔ mi tekɛ gat ɔ. Ti gaat ku tekɛ kɛ future kä ji̱n ti kɛ future la thuɔ̱k rɛy tekädu. Ɛn ɣöö mi wi̱i̱ dɔŋ run ɛŋu mi bi tuɔɔk kä ji̱. Gatdädiɛn bi ji̱ wä luäk ɔ gua̱th ɛnan ɛ ci dɔŋ mɛn ci tet ku ci kɛn lat lɛ luäŋ cäŋ ɛ ruac bä ciɛ lɛ luäŋ ti̱n rɛy köli ti rɛy nyuurkä. Lo̱ mi̱eth kɛn ji̱ kɛ tet. Ɛ gatku ɛn gatdu ni mɔ mi thilɛ mi gɔaa mi cɛ lat kɛn i̱ ŋi̱i̱c ni mëë dan kɛn i̱ prepare kɛn i̱ jakä bɛ rɔ rialikä kɛ min te nhiam kɛ tëëkɛ te nhiam a duɔ̱ɔ̱p diɛn bi wä survive kɛ jɛ. As a parent kiɛ ram mi mɔ gek gatdä. Ji̱n ci rɔ rialikä ji̱n manä kan cia rialikä kɛ gat kɔn bikɛ tekɛ mi gɔaa mi kɛn lɛ ri kɔn kɛ gua̱th ɛn bi. Mi ci rɔ rialikä gɔaa yɛ lɔ̱ŋ duŋni mi kɛn rɔ rialikä bɛ jɛ mɛ dee lar nɛnɛ tëë kɔn kɛ ni ti ŋuan dɔ̱ŋ 20% kiɛ 10% te dee rɛy wec kä Addis Ababa kiɛ tekɛ Kenya kiɛ Uganda. Ti guic ɛ guan wec ci kɛn gat kiɛn ci kɛn kɛ prepare kɛ future kɛ wä kɛn ŋi̱eec kɛ language mi bikɛ tëkdiɛn bi kɛn ɛ naŋ kɛ jɛ wä nhiam. Kɛn gat ɛ tɔ kɛn gat ɛ kɔn bi ji̱ Gambɛl bi ruac ji̱ run. Kɛ wä ŋi̱eec kɛn thok kɛ kɛn ɛ cin kui̱ny ti rak kɛ wi̱ny muɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Ti kɛn kɛ chance mi di̱i̱t kɛ ta̱a̱ dan ɛ dee naath dee kɛ tëk kɛ jɛ. Kɔn ti gua̱th ɛmɛ thilɛ mi lät kɔn ɛ. There's nothing mi lät kɔn ɛ. Ɛn mi ca decision ca mɛ kiɛ mi ca lar ni banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. But dul gɔ̱r kɛ you don't have to follow. Kɛ ɔ jɛn tëk dan ti kɔn thi̱n ɔ. Jɛn tëk dan ti kɔn thi̱n ɔ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ stand up kɛ jɛ because ran cuŋ kɛ jɛ ɛn tämɛ kɔn in kɔn la dieth gan ɛn like I said ruacɛ la parent ruacɛ la dieth gan mi tëk a gaat kä Gambɛlɛ. Kä ɣöö nɛmɛ run ba affect ni ŋa ba affect ni ɛn mi thilɛ yom mi bä gaat bä kɛ naŋ raar kɛ jɛ mi thilɛ yom bä gaat kä bä kɛ daŋ kä Addis Ababa kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱p diɛn bikɛ survive. Kä Gambɛlɛ remote. Mi ca education sector ca jakä ba mi guan tämɛ ba duɔ̱ɔ̱p diɛn bi gat bi ŋɔak bi ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ nhiam tëëkɛ rɛw ti bia consider college gua̱r kɛ ni thok English thi̱n. Ɛn ni department dɔ̱ŋ Nuer department kɛ Anyuak department kɛ Majang department kɛ jɛn Amharic department tëëkɛ thi̱n. Ram mi go̱o̱rɛ bɛ choice bɛ choice. But all the subject ɛ thok ŋa̱ni ɛ thok English. Cäŋ ni rin kɔn tin gua̱r ni puɔ̱nydɛ ɛn Nuer department kä Gambɛlɛ. Ɛ subject kɛl kä ruaadɛ gua̱r kä mɔ kɛ thok ŋa kɛ thok naath. The rest of the subject kɛ thok ti go̱l. Duŋni ɔ lar kɛ jɛ i̱ ŋu i̱ Nuer department. Kä ɣöö run. Imagine you are preparing somebody bɛ thok Nuer bɛ wä ŋi̱i̱c, but ɛ subject kɛl throughout 3 years. Kɛn run da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ, cɔl rɔɔdɛ ni ɣöö ram mi ci thuɔ̱k kä Nuer department, but bok in dan ɛ bok kɛl kä ruaadɛ go̱o̱r ɛmɔ mi la thok Nuer mɔ ku jɛ la define ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ department ɛmɔ. Ɛ wee diɛn bɛ rɔɔdɛ prepare kɛ jɛ mɔ ko bɛ buɔ̱ŋni diaal bɛ kɔ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Ɛn basic science ɛn gua̱rkɛ kiɛ cɔal kɛ tha̱a̱ny gua̱th kɛ tha̱a̱ny waa kɛ statistics kualɛ kui̱c ya statistics. Kɛnɛ buɔ̱ŋni kɔ̱kiɛn kɔn in ca duec kɛ thok naath ci kɛ maths. A duɔ̱ɔ̱p diɛn bɛ kɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔ kä jɛn a gɔ̱r ni bok kɛl kä ruaadɛ kä college. Kä mi go̱o̱r kɛ jɛ ram mi kua ji̱ prepare kɛ future, ŋa̱t dee wä bi naath bɛ kɛ wä lät kɛ run dee yik prepare kɛ wä subject kɛ thok naath dee gɔ̱r gɔ̱r kɛ diaal kɛ thok Nuɛr kɛ wä kua prepare ni jɛ kɛ wä jɛn ram bi gaat bi kɛ wä ŋi̱i̱c. But right now somebody mi gɔ̱ri one subject kɛ kɛn run diaal a tɔ kɛ there is a subject kɛ thok dɔ̱diɛn a thok English. Kä bia jak wä to bi ram mɔ bɛ wiaa ram kɛl mi bi naath bikɛ ŋi̱eec from grade 1 to grade 6 kɛ thok Nuɛri kä buɔ̱ŋ diaal a thok Nuɛri. Ɛ nyɔk disadvantage in di̱i̱t ɛn gatdɛ mɛ jiɛɛn wee wec dɔ̱diɛn ŋum bɛ wä luäŋ kɛ läni kä jɛn ɔ cɛ gɔ̱r thok Nuɛri. Cɛ gɔ̱r thok Amharic. Jiɛn mi ci jiɛɛn ci wä ni kä grade 6 ca inaŋ kä East Africa. You know, lo ca jɛ wä gɔ̱a̱r piny thi̱n. Do you know what will happen to you? Kä gaatku ba kɔ loc kä zero kɛn diaal. Ci lät ci run diaal tɔ ci kɛn kɛ waste. Run diaal tɔ kɛɛliw ci kɛn kɛ waste. Thil mi ci kɛn a la̱t. Ɛ nyɔk ji̱n gatdu wut kä university ci rɔ rialikä. Kɛ run cɛ go̱r nɔ bia wä rual kiɛ bi raan bɛ wä lar i̱ gatdɛ i̱ kɛn university kɛn jɛ luäŋ kiɛ kɛn kuën. Ciɛ kui̱ kuën kɛ. Ɛ kui̱ kɛ wä jɛn mi ŋut ɛ kuɛ kɛn jakä ba ram bi nyuur kɛ exam te nhiam. Kɛn rɔ di rialikä. By the way, la system education. Ɛ human lar mɔ nɔ nɛ ma ba lat. Human mi cɛ lar nɛ ma ba lat. By any mean ba lat. Ci Kuoth lar mɔ nɔ bi naath bikɛ gua̱r kɛ run wɛr rɛw. Ci Kuoth lar mɔ nɔ ji̱n bi wä kä university kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kiɛ run ŋuan. Puɔ̱ny ni Kuoth bɛ kɛn yi lar wä ji̱n i̱ bi succeed kɛ 40 years lo ti run 40 bi mi gɔaa bi ku luäŋ läni. But a human ja ku bɛ ruac mɔ bɛ jɛ ladɔ kɛ decision ikiɛ ni wä banɛ jal kɛ close ŋäc kɔn gua̱th dan bikɛ thi̱n ni wä bi ran kum la buŋ lel. A human lar mɔ. The same thing ŋot bä nyiŋ human bä being bä mi cikɛ ti gɔw bä dee kɛ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa. Ci duɔ̱m mi gɔaa. A duɔ̱m mi jiɛth. Jɛn a kuaran la jiök ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ riet. Ŋuɔ̱t ɛn kɔn tin ca kulɛ gua̱r piny la constitution. Kuak la ŋun kɛ ɣöö ji̱n run mi ci ɣä kuɛn kä ci cuɔ̱n ci ŋa̱c. Bi kɛ jiök ɛ ca gɔ̱r gua̱th ɛmɛ. Ɛ cäŋ ba cuɔ̱n ba jɛ lɛ bath kä ca gɔ̱r kä buŋɔni. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi kuɔ banɛ cuɔ̱ndä. Bi ku biɛt lo̱o̱ ce̱tkɛ ɣöö dual ji̱n cɛ mi la lar kɛ cɛ Gambɛla dual ikɔn. Majority kɛ Nuɛri, minority kɛ Bär. Cɛ ni mɛn ciaŋ kɛ Nuɛri ciaŋ kɛ jiɛk kɛ Bär. Right? Majority kɛ Nuɛri. Kɛ ŋa̱n dee kuli cɔl i̱ duaarɔ kɛnɛ ti ciaŋ ni ŋuan ciaŋ ɛ jiäk ɛ ni ti tɔt. Ni ti ŋuan ti ciaŋ ti ruac kɛ ɛ ni ti tɔt. Ɛ duɔ̱ɔ̱p idiɛn. Ni ti ŋuan ti thil mat. Ti thil nhök kärɔ ko kä ti diaal a ti nyuuth jɛn wä thil kɔn nhök kam ni kɔn. Kɛ Nuɛri kɔn te Gambɛla. Community kɔn kɛ nhök. I don't think ɛn wä dee kɔn cieŋ kɛ ciaŋ mi cɔl lot cɛ dee mi tuɔɔk. Dee kɔn ti gɔw luŋ dee kɔn kɛ lat kä community dan. Gambɛla cɛ duel kɛ diaal duel kɔn up to now. Gambɛla ciɛ cɛ wä nhiam. Cɛn mɛn kɔn rɔ dan a liak luŋ kɔn Nuɛri, 'cause I know Nuɛri liak number one kä kɔn. Liak kɔn rɔ dan ɛn wä thilɛ nɛy ti ce̱tkɛ kɔn. Nhɔk kɔn rɔ dan. Ci kɔn dan nhɔk, by the way. You know. Ci kɔn dan nhɔk. Ɛ very disappointing ɛn mɔ. Ci kɔn dan nhɔk. Duundɛ nhɔk kɔn dur kɔ̱kiɛn. Jɛn how we can put it. Nhɔk kɔn dur ti kɔ̱kiɛn. But when it come to us, ci kɔn dan nhɔk. Ɛn nɛmɛ ɛ reality. La ja guic ni ŋu ŋu lɛnyɛ kɛ ŋu. Mi cɛ duɔl lar. Ŋu ŋu ma lɛnyɛ kɛ ŋu. Bi mɛn dan lat a bi ji̱ thäw. Ci bi go̱r nɔ ji̱n bi liŋ. Da̱a̱m mi gɔaa mi dee ji̱ kɛn. Da̱a̱m mi gɔaa mi dee raradiɛn dee jɛ kɛn. But bi car jɛ ko go̱r jɛ bɛ benefit ɛn kä ruadɛ. Ruacdɛ ni mɔ thilɛ mi gɔaa mi thilɛ na wee wee. You know, ji̱n ŋäth ɛn ɣöö ti kɛ kɛl mi dee lat kä community du kiɛ community Nuɔri. Mi dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ as ni ti la Nuɔri kiɛ ni ti gɔw a ti dee kɔn go̱r ɛn ɣöö dee kɔn Nuɔri dee kɔn kɛ naŋ nhiam. Ko ji̱n run wänɛ kɛn kɛ wä ci wän ji̱n kɛ kuɛ wän ji̱n kɛ dɔŋ right now. Mi ci run dɔ̱ wäl mi cikɛ wän tɛm kiɛ jɛn da̱rä, when you look back bi ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ci mess up kä tëëkɛ ti ŋuan ti ci miss. Ti go̱r ɣöö dee rial kɛn wal ɛŋu di kɛ time. Kɛ mi ci rɔ di prepare kɛ, ci rɔ di prepare kɛ future jɛn luɔtdä. Ci mɛn ti nhiam ci nɛn ɛ bär. So bɛ wiam mi gɔaa kä ŋa kä tëkdu kä bɛ wiam mi gɔaa kä gaatku. That's it. So ci lät ɛ gɔaa bi ŋa̱c ɛn ɣöö in the future something good bɛ ben mi gɔaa. But mi kɛn rɔ di rialikä right now kɛn cuɔ̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa di cuɔ̱ŋ kɛ jɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ puɔ̱r right now. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi wä thi̱n mɛ dɔ̱ŋ cäŋ ɛ kɛɛl ci mi la̱t kä do̱ran cɛ dee mi tuɔɔk. Run bi tɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ rɛy dhaŋädu. Ti thil sɛy dɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛn mi la lar kɛn ɣöö yes, mi ci di̱t la pɛli. No. Mi ci di̱t cia pɛli mi kɛn kɔn pɛl ni kueekädu mi kɛn ti gɔw kɛn kɔn lar ni kueekädu ci dee di̱t ɛ bi wä pɛl nhiam. Pɛl yɛn dee kulɛ wä jikä. Jɛ la kulɛ tekɛ riet kä tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö duŋ mi cäŋ a i̱ gaar dee loc ni kueekä dee nyɔk dee rɔɔd kulɛ nyɔk mi riɛl rɔɔd ɛkä. Riɛl rɔɔdu kä koci mess up ni wal. Bi kul guic ɛn ɣöö dee i̱ luɔc jɔk. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti thi̱n. Duŋni mi ci rɔ rialikä kɛ future. Thilɛ mi bi lɔ lar mëë da̱a̱n ɣöö i̱ duŋ mi ci rɔ riɛl nɛ. You don't have to blame God. You just simply have to blame yourself. Kɛ ɣöö ji̱n kɛn i̱ go̱r ɣöö bi mi gɔaa bi la̱t kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Ca wee ji̱n mi ciɛ ɣɔn ɛ cäŋ kɛn ɛ wee succeed bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci tëkdu kɛɛliw ci rialikä gɔaa kɛ min te nhiam. Ɛ cäŋ kɛn ɛ wä cop guäthdɛ ɛ cäŋ kɛn ɛ jek bä. Ciɛ ɣɔn. Kɛ ca wee cikɛ nɛy diaal tin gɔw lo̱ckiɛn bi ŋuani ri wäni bi kɛn kɛ jek. Di̱n mi ca nhɔk ɛ Ramadan in te tëkdan ti kɛ jɛ, why not? Dee ti diaal a ti dee kɛ tuɔɔk kɔn diaal rɛy tëkädan a bi ka ti kɔ. Jɛn ta̱a̱ dan a thi̱n jɛn wä kɔn go̱r in te mɛ, we have to fight for that. Banɛ ti mi gua̱n jɛn banɛ rialikä bi kɔn go̱r in ɣöö ɛn gaat kɔn a gua̱th diɛn dee kɛ ɣöö thi̱n a tuɔɔk kɛ education duɔ̱p dan dee kɛ ɣöö nhiam wi̱c jɛ rɛy duël gɔ̱rkä kɛ go̱r kɔn ɣöö kɛn bikɛ ti gɔw bi kɛn kɛ la̱t. Ci kɔn go̱r ɣöö bikɛ ti jiäk bi kɛn kɛ la̱t, go̱r kɔn ti gɔw. Ɛn mi gɔaa ŋu education kɛ nhiam. Duel gɔ̱rkä ɛ jɛn a nhiam. Kɛ cäŋ ni Bible dan kuɛn kɔn rɛy luaak Kuɔth mi thilɛ ji̱ good education mi ci jek. kä diëëthku mi jek duël gɔ̱rkä a duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi kulɛ wä nhiam kɛ jɛ mɔ kɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee kulɛ kuɛn. Guayɛ, ala community dan a wee gua kɛ cuŋdan kɛɛl kɛ nhɔkdan kɛ ro̱dan kɛn ta̱a̱dan an dee community dan dee wä nhiam kɛ jɛ. Mɛn di̱t ni jɛn gaat kɔn kɛ jek duël gɔ̱rkä mɛ gua. Canɛ go̱r ni ɛn education system te Gambɛla a go̱r kɛ jɛ ni wä ba jɛ gɛr. Ɛ kɛ luny jɔk kä policy kä ɣöö ɛ duël gɔ̱ri ti nhɔk ɣöö bi gaat bi kɛn kɛ ŋi̱eec kɛ thok English. Ɛ kɛ dee thi̱n kɛ ɣöö bi kɔn gaat kɔn kulɛ la̱th thi̱n bikɛ gɔ̱a̱r kɛ thok kawayni. Ɛn thok kawayni cɛ nyuɔ̱n, ca nyuɔ̱n diɛn ɣöö thilɛ Amharic thi̱n, Amharic thi̱n kä thok Nuɛrɛ thi̱n. Tekɛ thi̱n kɛn buɔ̱ŋni kɛ ɣöö thok Nuɛrɛ bok kɛl jaathin kä te thok Amharic kɛl ti thi̱n, but the rest of the subject dee kɛn ji̱ gaa thok English. Kɛ ɣöö run university la advanced education level dan a go̱r kɔn ku kɔn gat kɔn naŋ thi̱n. Cɛ gat kɔn cɛ kɛ bi lɛ wä däk. Mi ci ɣɔn ben ɣɔn grade 12 ci gat cɛ bi lɛ däk. Bɛ gat bɛ cu tekɛ knowledge ko ŋɛɛcɛ guan ɣöö I'm ready kɛ anything mi bi tuɔɔk mi bi ben kɛ kui̱ education. Thilɛ mi biɛlɛ däk bi ciɛ muɔri bɔ bi kɛ cu luäŋ kɛ mi dee kɛ lɛ ri kä kɛ gua̱a̱th ɛn bi. Ɛ cäŋ ci rɔ rialikä bä lo̱ŋ bä kä ci wä pel nhiam cä lun ɣöö ji̱n i̱ ken rɔ rialikä ti kɛ knowledge mi di̱i̱t mi deri ti ŋuan kɔ̱kiɛn dee ilat kä jɛ. Dee jɛ rɔm mi business person, dee iti thi̱n nɔmɔ, dee jɛn investor, tëë ti ŋuan dee ilat bä jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö cikɛ ni diaal ɛn kɔn tin wä kä university bä bi raar kɛ thok kɛɛl ɔ. La ŋua̱a̱ŋ ɛ bä ɛ bɛ tekɛ ŋuan ɛ bä ti bä ji̱ lɛ wä dhal bäni kɛ field kɛ wä field thɔŋ mi bɛ jɛ mɛth. Mi ci wä thin ɛ different from high school, from primary and university. Mi ci wä thin la tuk ni la jɛ dit. Duŋni min dit ɛlɔ̱ŋ ɛ wä ji̱n bi tekɛ thok mi bi bok mɔ bi kulɛ kuɛn kɛ jɛ, bi tekɛ understanding. Cäŋ bi lɛ kɛn wä ci bi ŋa̱c in full, bi ŋa̱c in wä what am I dealing with? Okay, kä university level. Bi ŋa̱c in wän, I'm dealing with this, but cä fail to capture it. That's it. Ba ŋa̱c in wä ŋak cɛ wän, but cɛ wä dhal jɛ. Ŋäc thok pa̱ny, cɛ wä dhal jɛ. So nɔmɔ la gɔ̱a̱yɛ. Kä ram mi mɔ bi wä fail kɛ wä thilɛ mi ca ŋa̱c ni jɛ. Thilɛ mi ca ŋa̱c ni jɛ nɔmɔ kɛ wä jɛn ka̱n a jakä wä ba ready rɛy tɛkä. Community dan kɔn Nuɛri canɛ go̱r ni wä bɛ la community mɛ gɔaa kɛ kɔr run tin bee. Ɛ bi thik bɛ gɔaa, bi nɛy diaal bikɛ li̱p ɛ gɔaa. Mɛ la kuɛ lar kɛn ɣöö gua̱a̱th mi thil ko̱ri, gua̱a̱th mi thil rual, gua̱a̱th mi thil lul jɛ thil luaac, bi kɔn community dan banɛ naŋ nhiam. Kɔn tɛr kɔn ko̱ri da̱ŋ rɛw. Jɛ thiekä dan nyir kɛn kɔn tɛr kɔn ko̱r education gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wä ji̱ thiekä dan nyir kɛn kɔn ɣöö Nuɛri kɔn thilɛ kɔn mat kɛ ɣöö mi te kɔn ŋɛ mat ca kɔn dee nyir ji̱ thiekä dan cɛ dee mi tuɔk mɛ dɔŋ. But kɛ ɣöö te kɔn dek lani thilɛ duɔ̱p mi mɔ bi kɔn ran luäŋ kɛ ɣöö bar ran defend kɛ jɛ ba kɔn yar kɛ ni ciaŋ nɛmɛ mi dee thin. Guayɛ ɛ ci kɔn ben kä chapter jɔak kä jɛn live video mɛ. Tɛ lɔcdɛ kɛ ni diaal kɔn tin ca jɔw mɛ ca jɛ liŋ. Tɛ lɔcdɛ kɛ yɛ. Ɛ message mɛ la mi bi yɛ gɛr. Mi dɔ̱ŋ tëë mi jiäk mi cä la thin mi dɔ̱ŋ ku jɔ offend, like, ciɛ guic jɛ ni ɣöö mi gɔaa kɛ rɛy tëëkädu. Kiɛ guic jɛ ni ɣöö cɛ cop rɛy luaac jɛ ni ɣöö mi ci rɔɔdɛ lot. Dee jiök ni ɣöö cu kɛp ŋuli raar. Ɛnɔ. Kɔ cikɛ ni diaal kɔn liŋ kɛ ruacni. Kɛ mi ji̱ ram mi mɔ, ci nhɔk gua̱n ɣöö ci ruac mɛ ci liŋ mi dɔ̱ŋ di tik dee jɛ gɛr, dee tik raar din dee jɛ gɛr, dee jiök ɛn ɣöö guayɛ a lut rɔɔdɛ puɔ̱nydu ka puth rɔɔdɛ puɔ̱nydu kä tëŋni kɛ run ti ŋuan, kɛ ɣöö bi Nuɛri kɔn banɛ kɛ läri kä kɛɛl kɔn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö tet kɛɛl ci rɔɔdɛ pat, tet kɛ ruat ci rɔɔdɛ pat, but ɛn kɔn ji̱n kɛ ni kɔ̱kiɛn mi ca ran kulɛ mat bi kɔn community dan banɛ jɛ gɛr. Fight dan a la kɛɛl, ruth dan a la kɛɛl, ɛn ni Nuɛr a gɔaa kɛɛl. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn nɔni ciaŋ la gua̱n ni mal ɛ jɛn bar diaal bakɛ la̱t kɛ jɛ. Mi thilɛ mal, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee kɔn do̱ran kɔn Nuɛri dee kɔn naŋ nhiam kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can tam can ɛ ka̱n kɛɛl, ban lɛ ji̱ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee, kɛ mi dɔ̱diɛn mi bi kɔn ɛ nyɔk lat bäni kɛ tin kɔn tin pen kɛ kɔn wä nhiam kiɛ kɛ dup tin kɔn tin ca duel gɔ̱r kä ca kɛ guur kɛ jɛ a gaat kɔn. Kɛn duɔ̱ɔ̱p dan jak kɛ ɣöö ci kɛn biani ti mɔ tekɛ knowledge mi ro̱ŋ kɛ kui̱ duel gɔ̱r kä kɛ ɣöö gaat kɔn fail kɛ ɛlɔ̱ŋ. Fail kɛn kɛ math, fail kɛn kɛ biology, ala natural science kɛnɛ social science, fail kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn kɛn ŋi̱thkiɛn kɛn kɛn kɛ la̱th thi̱n ci rɔ̱diɛn da̱a̱k kɛ cök da̱ŋ rɛw kui̱c guɔ̱ɔ̱rdan bi wä thi̱n tha̱a̱ŋdiɛn dualkɛ ti kɛ fear ni wä mua̱a̱n ɛmɛ cɛn mɛth luäŋ ɛ cɛn social science cɛn ɛ ŋäc, natural science cɛn ɛ ŋäc. Nɛmɔ kɛɛliw ɛ tëë kä dilemma kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ direction kiɛ thilɛ ram mi ga̱y kɛ kɛ nhökdiɛn kɛn fiɛlɛ diaal a ti gɔw kɛ lo̱ŋ thilɛ mi jek thi̱n, all of them, they are good. So mi ca ji̱ prepare right now. Mɛni puɔ̱nydɛ university ba mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ ci ni kɛ math pi̱i̱ni kä ji̱ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛn ɣöö you are ready, ŋi̱i̱c jɛn ɣöö wi̱i̱ ko̱r kɛ mac mi ci pik mi ci rialikä. Nothing mi bi ji̱ woc rɛy duël gɔ̱r kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c mɛndan ɛn nyieny yɛn. Mi ŋi̱i̱c mi nyieny yɛn la thuɔ̱k cɛ ji̱ a dɛk la ja̱ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci jɛn ŋak ɛn ɛmɔ dan nyieny ni how. Ɛ jɛn ŋuŋ the same thing ɛnɔ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ramdan diel yɛn education mi ci rɔ rialikä kɛ run da̱ŋ wärɛw. Ku go̱r ni ɣöö ku la diel yɛn ɛ jɛn ci rɔ prepare ca ji̱ ŋi̱eec go̱o̱ni jɛn ɣöö a coth rɛc. La yak a lar ɣöö pek ɛ coth rɛc lunyde raar, I don't care, jɛn la yak a lar nɔnɔ. Nyoth jɛ gua̱a̱ŋ ɛn ɣöö jɛn la go̱o̱nä bɛ wä rɛy deet. Guɔ bɛ wä keny raar kɛ jɛ mɔ, nobody ca care a thi̱n. Kɔ mi cɛ wä rɛy deet la ja rɔɔd wiak wuth thok mi ben raar kɛ jɛ, the same as you cɛ rit kɛ yak. Lɛ rɔɔd ce̱tkɛ yak. A dier ji̱n kɛ wä rɛc kɛ wut rɛc thɔŋ mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱n ready. Ci wä rɛy dɛn nɔmɔ pa̱ny ben raar is you. Kɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö you are ready for 12 years. Kɛ ɣöö bi rɔɔd yuɔr raar. You know. So ɛ jɛn dan go̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱ kɛ mundɛ diɛn bia tekɛ ma.